Tere. Esimene ülesanne on siis selline, et meil on kaks nuppu, ütleme punane ja roheline, ja nad peaksid töötama nagu end funktsioon. Ja lisaks sellele on meil ka fikseerimisnupp, see on siis see nupp. Et kui fikseerimisnupp on sees, siis süsteem hakkab tööle ja kui fikseerimisnupp on väljas, siis süsteem ei tööta. Ja kaks nuppu peaksid rakendama end funktsiooniga ja töötama nii-öelda monosilindri peale, ja siis monosilindr on siin. Ja siis esiteks saame panna nuppu tööle, ehk siis toome nuppu, ehk siis 3-2 ventiili õhku, seal tulevalt ühte ja teisse. Kindlasti üle vaadata, et oleks just alt tuleb sisse. Siis järgmisena nupust lähme välja ja lähme on-funktsiooni, ehk siis sellesse. Ja nagu me teame, on-funktsioon töötab selliselt, et selleks, et rakenduks, peaksid mõlemad sisendid olema fikseeritud. Nii. Ja siis põhimõttes, kui me siit otse lähme monosilindrisse, süsteem peaks töötama. Kuid meid on olemas ka nii-öelda fikseerimisnupp. Ehk siis peale on-funktsiooni lähme välja, lähme fikseerimisnuppu ja peale seda siis otse monosilindrisse. Ja põhimõtteliselt saab ära katsetada. Paneme tööle. Õhk on olemas. Esimene nupp ei tööta midagi. Teine ei tööta midagi. Koos ei tööta midagi. Lülitame sisse. Ei tööta, ei tööta. Koos töötab. Ehk siis, kui me näiteks hoiame sees ja fikseerimisnupp läheb välja, siis monosilinder läheb tagasi sisse. Ehk siis see oli esimene ülesanne. Nii, vaatame siis skeemi pealt, kuidas see välja näeb. Ehk meil on olemas kaks nuppu mehaaniliselt vajutatavad. Üks on siis roheline ja teine on punane. Ja meil on siis nii-öelda fikseerimisnupp, ehk siis see nupp. Ja siis meil on olemas ka and-funktsioon, ehk siis see funktsioon. Ja meil on olemas kuskil õhuallikas. See tähendab seda, et õhk meil läks alguses ühte nuppu, paralleelselt läks teise nuppu. Nüüd võtkan niimoodi nihutada. Nii. Ja peale seda ta läks nii-öelda and-funktsiooni. Teine samamoodi and-funktsiooni. Peale seda ta läks ohutusventiili nii-öelda. Ja peale seda ta läks monosilindrisse. Niimoodi. Ja kui me vajutame play, mis siis toimub? Et kui me vajutame ühte, mitte midagi toimu, vajutame teist, mitte midagi toimu, vajutame esimest ja teist, õhk läheb läbi, läheb end funktsiooni, seal ta kohtub, siis ta läheb nii-öelda ohutusventiili, kui see on väljas, siis midagi ei tööta, kui ta on sees, siis rakendub, lastes lahti vähemalt ühe nii-öelda endidest või vähemalt ühe nuppu, siis ta ei rakendu. Ja kui need on sees, ohutusventiil läheb välja, siis süsteem jääb seisma. Üks punane, teine roheline, and-funktsioon ja seal kõrval see ohutusventiil.